بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد ألا وهو la lecture d'un texte. D'abord, on va commencer par le titre. Le titre c'est Monsieur le Caillon, Omar et moi. Quelle est la formule du périmètre du cercle? A interrogé notre maître Monsieur le Caillon. Le professeur s'appelle le Caillon. On aurait entendu une mouche voler. Chacun essayait d'échapper à sa façon à la question embarrassante. La plupart baissaient la tête. Certains prenaient une pause, laissant croire qu'ils réfléchissaient intensément. D'autres s'en fichaient éperdument. Je répète, quelle est la formule du périmètre du cercle? Toujours aucun volontaire. Le silence persistait. Et comme d'habitude, Monsieur le Caillon s'est adressé à moi. Nicolas, je dis comme d'habitude car il ne me le donne la parole que lorsque les autres tombent en panne sèche. Le reste du temps, il m'accorde une paix royale, à part en orthographe où il est toujours sur mon dos. Pi fois le rayon fois 2 ou pi fois le diamètre, ai-je répondu simplement. Omar, mon voisin, m'a adressé un clin d'œil. Omar, c'est mon grand copain, le Benjamin d'une famille marocaine de 6 enfants, 6 garçons avec 100 m 50 de muscles. C'est le patron de la cour de récré. Enfin, nous n'avons pas toujours été amis. Quand je suis arrivée au CM2, 15 jours après la rentrée, nos rapports n'étaient pas des meilleurs. Il ne supportait pas qu'un gamin d'un peu plus de 8 ans en sache plus que lui. Et toute la classe réunie à la première récré. Il m'a menacé. Hé, 3 pommes, tu ne vas pas ramener ta science sans arrêt quand même. Le surnom de 3 pommes m'est resté, mais Omar a été de plus en plus sympa avec moi pour 3 raisons. La première, c'est que grâce à mon aide, il a remonté sa moyenne de plus de 3 points en un trimestre, selon une tactique simple que j'ai imaginée. Ne comptez pas sur moi pour vous la révéler. Je ne veux pas avoir d'ennui avec vos parents. La deuxième, c'est que Monsieur le Caillon ne m'interroge pratiquement jamais car il sait que je connais toutes les réponses. Et la troisième, c'est que pour Omar et moi, en orthographe, c'est le même combat. Il n'y en a pas un pour rattraper l'autre. Cela nous a rapprochés davantage. Et maintenant, on va passer à l'étude de ce texte et on va expliquer un peu en arabe pour que tout le monde comprenne le texte. Le titre de ce texte, c'est Monsieur le Caillon, Omar et moi. L'auteur, c'est Gilles Fraisse. C'est un texte narratif. Pourquoi? Parce qu'il raconte une histoire ou un événement d'une classe. Où se passe l'histoire? L'histoire se passe dans la classe. Qui parle dans ce texte? Quel âge a-t-il? C'est Nicolas qui raconte l'histoire et il a 8 ans. Maintenant, je vais expliquer d'abord le
le texte. Monsieur le Caillon c'est le nom, c'est un nom. Omar et moi. Et moi, c'est l'auteur qui parle ici, qui va raconter l'histoire. Et moi, هو نيكولا اللي غادي يسرد لنا هاد الحكاية. Quelle est la formule du périmètre du cercle? périmètre هو المحيط ديال الدائرة. الأستاذ Monsieur le Caillon, le prof a posé une question. Quelle est la formule du périmètre du cercle? ما هو محيط الدائرة? a interrogé notre maître Monsieur le Caillon. a posé la question Monsieur le Caillon. يعني طرح عليهم السؤال، قال لهم شنو هو المحيط ديال الدائرة. On aurait entendu une mouche voler. On aurait entendu une mouche voler. يلا كيسمعوا واحد الزنزينة ديال واحد الدبانة كدور في القسم. سيتادير يسود القسم، يسوده الصمت. لحقاش حتى واحد من التلاميذ ما عرف لا ريبونس. Chacun essayait d'échapper à sa façon à la question d'embarrassante. كل واحد فين بقى كيتهرب من السؤال أنه ما عرف شيء الجواب. La plupart baissaient la tête. الأغلبية نزلوا الرأس ديالهم لأنهم ما فهموش، ما عارفينش الإجابة. Certains prenaient une pause laissant croire qu'ils réfléchissaient intensément. شي وحدين منهم كيعملوا لراسهم انهم راهم كيفكروا في الجواب. d'autres s'en fichaient éperdument. شي وحدين قال كما مسوقينش كاع، ما هماش هنايا، يعني ما مهتميش لا بسؤال ولا بالدرس ولا بلا ريبونس. je répète, quelle est la formule du périmètre du cercle? عاوتاني عاود لهم السؤال Monsieur le Caillon, c'est le prof. je répète, c'est-à-dire اعاد طرح السؤال. quelle est la formule du périmètre du cercle? toujours aucun volontaire. volontaire ما كاين حتى شي متطوع عرف وقال بأن راني عرفت السؤال. le silence persistait يعني عم الصمت. et comme d'habitude وكما العادة، l'habitude هي العادة، وكما العادة Monsieur le Caillon s'est adressé à moi. وجه ليا السؤال. شكون هو؟ لوتور اللي كيعاود لنا، الراوي اللي كيعاود لنا الحكايه، اللي كيحكيها، اللي كيسردها. Nicolas, c'est-à-dire le prof a dit que Nicolas, réponds-toi. je dis comme d'habitude car il ne me le donne la parole que lorsque les autres tombent en panne sèche. يعني ما كيتوجه الاستاذ لهاد نيكولا الا حتى واحد ما كيعرف الاجابه. سيش زعما حتى واحد ما كيتعرف على الاجابه وما كيعرفها عاد كيرجع لنيكولا. لو ريست دو طون، وباقي الوقت il m'accorde une paix royale. يعني في باقي الاسئله ما كيوجه لي شي سؤال اولا الكلام الا كيخليني انني ما يهضرش معايا كاع، بحال كيخليه لاخر مرحله حتى كيشوف الاخرين كيسيي. وهذه طريقه كيديروها الاساتذه بان كيجربوا التلاميذ وكيعرفوا العناصر اللي عندهم في القسم اللي عارفه الاجابه كيخليوها هي الاخرى. بيغويال زعما واحد السلم، واحد زعما كيخليه جانبا حتى كيشوف الاخرين، كيجرب الاخرين. ابار اون اورثوغراف، يلاه الاورثوغراف اللي عنده مشكل فيه. او الي توجور سورموندو، هو اللي عنده مشكل فيه وعنده صعوبه فيه انه ما يعرفوش بزاف. بي فوا لو غايون. بي هي واحد الرمز كنستعملوه في الرياضيات. بي فوا لو غايون. لو غايون هو الشعاع. لو غايون فوا دو. فوا لو غايون فوا دو. او اما هاد لا فورمول كنكتبوها هكا. او بي هي هادي فوا لو ديامتر. لو ديامتر هو القطر. لو غايون هو الشعاع. هذه هي لا فورمول ديال بيريمتر دو سيركل. ai-je répondu simplement؟ فأجابه بسهولة. هذا نيكولاس. عمر mon voisin c'est-à-dire الجار ديالي ما adressé un clin d'œil. un clin d'œil هي يعني واحد الإشارة بالعين ديالو. عمر c'est mon grand copain، يعني الصديق ديالو
الحميمي كما نقولوا هكا، اولا الصديق ديالو اللي بزاف متقرب ليه بزاف. لو بنجامين دون فامي ماروكان دو 6 enfants. بنجامين زعما هو الطفل الصغير ديال لا فامي، دون فامي ماروكان، واحد الاسره مغربيه دو 6 enfants 6 garçons avec 100 mètres 50 du muscle. C'est le patron de la cour de récré. هذا هو الزعيم ديال لا ريكري، يعني ديال الاستراحه، هو زعما اللي كيسيرها ويمشيها. لا ريكري هي لا ريكرياسيون، سي لابريفياسيون دو لا ريكرياسيون. enfin nous n'avons pas toujours été amis. يعني في الاول ما كانوش اصدقاء مزيان. هو غيشرح لنا بوركوا. quand je suis arrivée، فاش وصلت au CM2 مثلا، دابا غيكونوا في 6e année. 15 jours après la rentrée، 15 يوم داز، le rapport n'était pas des meilleurs، ما كانش بيناتهم واحد تعامل مزيان. on va voir pourquoi. il ne supportait pas qu'un gamin d'un peu plus de 8 ans. d'un peu plus de 8 ans، يعني واحد لو gamin، واحد الولد اولا واحد الطفل ديال 8 سنين اللي ما كيفوتش 8 سنين وكيعرف كلشي. on sache plus que lui، كيعرف اكثر منه. et toute la classe réunie، وكيجمع عليه لا كلاس كامله، لا كلاس réunie كتجمع عليه. à la première récré، اول استراحه غادي يدوزها نيكولا في هذه المدرسه هذه. il m'a menacé، بقى كيتعدى عليه. et 3 pommes، بقى سماه 3 pommes surnommé. le surnom هو اللقب، يعني عطاه هذا اللقب باسكو نيكولا كان الجسم ديالو قليول. tu ne vas pas ramener ta science sans arrêt quand même. قال له ما تجمعش علينا هاد العلوم ديالك شي شويه. لو سورنون هو اللقب قلنا، يعني هو عنده الاسم ديالو، ولكن لو سورنون دو 3 بوم مي ريستي، يعني لصق به، يعني بقاو كيعيطوا له بهذا الاسم هذا. مي عمر ا ايتي دو بلوس ان بلوس سامبا افيك موا، رجع معاه مزيان، واحد بشويه بقى كيتقرب ليه، وبقاو كيتعارفوا وينسجموا ببعضياتهم. pour 3 raisons، لثلاثه الاسباب. شنو هي؟ la première c'est que grâce à mon aide، بفضل المساعده ديالي، il a remonté sa moyenne de plus de 3 points en un trimestre. كان ما كيجيبش مزيان، المهم انه ساعدو حتى رفع المستوى ديالو اولا الدرجات ديالو ب3 نقاط. يعني الا كان كيجيب 11 ولا كيجيب 14، يعني ترفع شويه المستوى ديالو بالمعاشره ديالو. هادشي اش كنقولوا، انك خصك تمشي دائما مع الانسان اللي احسن منك، لان غادي يجرك لشي حاجه مزيانه. selon une tactique، بقى كيعطيوه داك التقنيات سامبل كو جي ايماجيني، بقى كيعطيه داك التقنيات كيف كيخدم هو، بقى كيوريها ليه حتى هو طلع لا مويان ديالو. ne comptez pas sur moi pour vous la révéler، يعني قالوا ما تعولش عليا. ne comptez pas sur moi، ما تعولش عليا باش دائما هكا نرفع بك. je ne veux pas avoir d'ennui avec vos parents، قالوا انا ما بغيتش يكون عندي واحد الملل مع تي بارون. الملل يعني ربما ما كيبغيش يبقى جالس يقرا بزاف ولا لا. La deuxième, c'est que Monsieur Le Caillon ne m'interroge pratiquement jamais car il sait que je connais toutes les réponses. Monsieur Le Caillon, c'est le professeur. La raison الثانية، السبب الثاني، أن هذا Monsieur Le Caillon ما كانش كيطرح عليه الأسئلة كاع، كيخليه هو التالي حتى كيتفقدهم كاملين، ما كيعرفوش، عاد كيرجع نيكولا عاد كيطرح عليه السؤال. وعلاش كيخليه هو الاخر؟ لان عارف عنده لا ريبونس. Et la troisième, c'est que pour Omar et moi, en orthographe، هما بحال في l'orthographe ما كانوش يعرفوا بزاف. c'est le même combat، بحال كي يلاه بالسيف باش انهم يمشيو راسهم. il n'y n'en a pas، ما عندهمش un pour rattraper l'autre، ما كاين يعني تقريبا نفس المستوى. cela nous a rapprochés davantage، وهذا قربهم بعضياتهم. هذا العامل هذا قربهم من بعضياتهم. هذا c'est un texte narratif parce que il raconte
il raconte une histoire ou un événement. On dit un texte narratif. Narratif parce que narrer, c'est raconter. Quand Monsieur le Caillon donne-t-il la parole à Nicolas? فوقاش الأستاذ لو كايون كيوجه السؤال نيكولا فوقاش كيوجهوا له حتى ما كيعرفوش التلاميذ كاملين عاد كيرجع نيكولا علاش لحقاش كيكون عارفو نيكولا غادي يجاوب عليه. Comment Omar a-t-il réagi à la réponse de Nicolas? réagi à la réponse de Nicolas كيفاش كانت ردة الفعل ديالو. كانت زعما انه عطاه واحد الكلان دو هي واحد الغمزه بالعين ديالو زعما برافو تو بيان في انت راك نقدتنا راك جاوبتنا يعني راك دوزت لنا هذا السؤال هذا. pour quelle raison Nicolas et Omar n'ont pas toujours été amis؟ ما كانوش اصدقاء دائما لحقاش نيكولا كان الجسم ديالو قليل وانه يلاه عنده 8 طون وكيعرف تقريبا كيجاوب على جميع الاسئله. هادشي علاش ما كانوش في الاول كيبغيوه يلاه فاش جا في لا بروميير فوا. qu'est-ce qui les a approchés l'un de l'autre؟ les a approchés l'un de l'autre انه في الاول فاش رفع له المستوى ديالو انه كان زاد له المعدل ديالو 3 نقاط. هذه من جهه ثانيه سي كو مسيو لو كايون نو مانتيروج با كان كيخليه كيحتفظ به هو الاخر انه كيفك المشكل ديال الاسئله ديال الاستاذ. ثالثا ان كانوا بالنسبه للورتوغراف كانوا متقاربين بعضياتهم ما كاينش واحد التباعد بيناتهم. Comment comprends-tu le surnom 3 pommes? 3 pommes, c'est-à-dire il est petit, mais il connaît toutes les réponses. Merci pour votre attention et à la prochaine vidéo, Inch'Allah.